Tugirire toguchaka na roboti kurwa ase ombuga tagati bwo muchi obosongo ase magoroba ya lero mubasokono omube onekiwa ase omuchi obosongo wa mono chinsamo cha daraja moja uyo bwatrania igari ya moyo mesigo iyo yabugulitie ebyasi na nigagotabukana igari ya siri boroso na kogwa kurende kienge nchongelinga onde taiyo oliboti gwo gose roboti njiro chiachire chiko na kinga onde nanya kabaga siri bwamabwae no roboti rogento kobwatigwa omwanchu muligere karotora nyale njira yobo ikiranu nunyale koba koronyora konda sobono iga enigatie chingwana yabali banyara koba bakoba kiruli ase mu basakano yo konyara koba gokoreka tuwalenga daraja moja utini ni stage ito daraja moja tonya ubwana tonya kugambai ara bande mumbua lito baronya kwana na tije ya to walenga kapara anga kuweka liaru urai kanda yale ngia vikioni ba ndio yotaka kutaka kueta na barabara kinu tule tikigo ega ligota na royo moito mukuru ujana kitso umi ya kitali ajira bande ndumie akinya sawa tokonyire mbia yanduru de baba yaturu mukali ko ko mbichio ni boika ikansa kuchigota mbigo jere gari yale ngari oika utaka kwenda rugo onyora chikikira yako bajere chikikira gari ni kuni yale rugo ne robono ya mukuna ya musika kwa ya bwana ya ikiyani ole gari yale kurenga yanyirari ya chiko bomono asa ne tekiro bekira ne chipampo wali byagare gari ujimikabu onyore gure bale ere buyo minyokanyo katoma ito ikire chanchu ko chipampo tegere chibe ndi chiganje yakanye speed